Biyag ti tao. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, daw magaya man. Malampayan na. Kita man tait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka, nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sapay, makatulog akpay. Agawid ka, antay balay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idiagsapa. Napanangga ipag? Ay na, napandamanin ijay piyestaan Mapandalakit di manin makisugal. Ay, awan man nga rudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irik. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di na ba't kaya't nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay na, awan man nga rudan Sapay kanayon amaabak dadya akabagis kaw. Magayat na mutlat ti makisugsugal nga oray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan ngamawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy-nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Irik Ador. Ay, awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestan tinaggapuam saan? Ay, wag. Umyak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irik, kunak. Awan nga raw, nariglag. Asas? Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nak. Amaya, ano tararamitan? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam! Hoy, kapapaindat ang aramitan ma. Nagpigsapay mo tangiwan ma. Awan, bibiyang kaw! Uray mangnag ti sangalubungan ti panagapat Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, jakon ka bailan. Napunwa na kun, Ador. No di ka pa ilagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sana! Ay, po, nakakitin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan datang dagiti karubaw. Agkari ka nga rod nga agbalbalew kan, Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porko iti balay ta. Ay na. Saan manatila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Ijakon dagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing, nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apaan na ti kabsat yo. Husto lang da ijay nga inaramid na. Bareng mangrik na jay kabsat ko, beya. Nana, aglablabas nga minaw ti kabsat ko. Gaputan na singpot di asawa na. Agramatan nga agbisbisyo. Lakayon ngem sumanursor pailaeng amapan agbisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat kaw.
bareng agbalbaliwag. Nele, bakit? Adda ko maibagat. At yaday taador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga raw. Saan mo saan? Unay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Mabisina ko. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut dito waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamadagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo matin at imang dalos ka dagiti warag dito kusina. Nang rona dito lababo. Anya day tangay. Makapadurmot na kitaan. Ala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat ikas taking ka. Ngam kaslawan ding gamay. Ala, agawam! Dali mabisin ako. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Anya mo tikastol nga asawan. Hay? Ay, agpupuudot manen ta saan anapagustuhan. Jak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Anya mo dahito alatingan. Nagtangtag. Di mo linuto alimbak. Naluto mati ko naklakay. Naluto nga. Nagtangting nga raw. Unay nga mina na. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tikapam pa'y nga umunaman ano naluto. Nagtangting to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon taisot naluknang. Gusto laang mati ko naklo siya. Ay, awang pagkala sa mga kinuray ti inapod. Nakusay! Saan analinay? Gusto laang naluto mati ko nak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Rokodam nga min anay pagkiluto ma. Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagay, umayak man. Eh, tumanong ka kabagas. Ay, lalaki din diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagay. He? Dahil diyang asawa ka. Di natatarimaan sa glaba. Namansyaan mo tibado kong. Ay na, makangagman ka na diyang babae. Kung takman dekas taunay. Nagbasit mo tin aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagis. Ay na, ngudyak ungtan, agruam na na. Bakitanan, di na mo taramidan na. Ador, Kita ba atong badong na ay, naman kanan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di nakidiam mo nga, nadandag iti badok ka. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawam mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawam. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa'y nga asawa. Una na singpay ka nagagat, no di na tarimaan ti trabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmari tester aramiden da. Kasla ijay ipagta nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawak da ijay anay kamang. Jak kursonada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa'y. Iso adi mo ung-ungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikaskan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na.
siga palpak karamin na kabagis. Nele bakad, mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta iji kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. ita lang, bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itat, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din, bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, urayan niya't ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan taga pata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya, nakula. The Fred ken Hilda. At to'y ti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ha? Heh, impakada da pa'y mo't kumangain mo na. Talas todos ba't dagja at tao? Ha? Naggawan kit nga orpanida dagja at tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala da taaninang kaninaw. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahita. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahita. Rupat kwarta dagita at tao. Unay kan aya. San man nakastat ibagbagam? Saan ba't akapilitan timangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagada king ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas mutan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan tang agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumaruno ak madladagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbate, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y lagbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko tali masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Ay, wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagidya babaya. Garatigit ka. Anyat pagkaskas ta am ay Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko alam, jak nasiputan, tinaramid mo. Inagkam ni Susi mo. Kun naging narakot kayo. Anya, ay sus, anya nga inagkan nga ibagbagam mat. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay apagimunam dayjay kat bading dayjay. Oray man badeng, talalaki lat tadayjay. Ador, Adulat ta digiti badeng nga gusto iti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adak lang arudin nga asawam. Makiin nagagkapela iti sabali. sabali ti agag, sabali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tay ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ila, masurunak ang makalagip. Dumanog aksandam. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda ken friend. Inalala da tapay lang amin, aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Hmm? Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susi mo. Kasla kayat
Kung tumangdangran ko sa tilangan. Ay, ang pupudot manan. Ang muklatan, di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan, di asawa kiti kayat nagharamidan. Ang pupudutan. Agam, ano sa kon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa ay ana itabon dyan na tayo ida? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti card mates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado di nakapalubusan. Ha? Ay, wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Iso nga libas ka. Ti, anya nga ti ibagawin no ipambarko apapanakbare. O di ibaga, mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na tungarudan ija kurbana na pare. Di ka umay di balhay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawin pare. Oo na pare, tanay na bartek ka matay. Oh, kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nagiti kay ayam ta. Pinabakdan di kwarsak. Agawin tan, tanay, awanan, ti arak, Sambas. naibusag. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalag na gagawin na siya pare. Kabalam ka na. Gawa na. Akot na. Ipag, saan na nagawid ni Ador Idirabi Madanaaganak. Anya, ang mga nunaturog ijay labayan. Saan ang napanijay lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog iti mula na. Ngamtimat nagawi din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manan anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tama nga no naturog ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Ho, auntie! Yang kalador! Ha? Ne. Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tay, agas asog. Natinag kano'y grabe. Anya, kahit kumustan, ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, auntie? Bakit? Ewanan. Di ako makapagna. Natukol ka no dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawag kan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw iti napigsa. Ngam, mapanugak laang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan na. Nilay asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ay, ayasan ka ka-asawa. Kasi, agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail loko. Papanam nili ba kay? Ada ka sa rejelaod. Inakman makisala. No kaano abing makitan sa makisala? Wan, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wan? Depende Ha? No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kami taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gaw atem tulat taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wan, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Ta kayat
ko ti ag-relax. Nakaritak, gapoy tararamiden ta sawak. Ti kanayon na ngay rurwara makikuykuyog kadagiti kukumari na. Gapoy ti daytayng kagumaak ti nagimbag. Aging gangayn inot matla na kapag naakmanan. Kat apaman na nagimbagak, impakita kiti asawak ti panagbalbaliw ko. Kat sinulnitak dagiti nagkuranga. Kat ita naragsak kami manen, ngagdandan na. Alakastan, ti pagayam mo, Ador. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Ador. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose parety script, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, ititunggal maysa. Manang Biyanan! Naimbag nga oras yo amin. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel a Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Crystal san napud no na gantintay idrama. Ngamsakbay na makablawang mampay iti belated happy birthday iti September 10 ni Kabsat Rudy Cortez. Hello mat kani Ren Belo, kani Eusebio Vilma. Kastimanti ko na ni Kabsat Crystal. Dear Manang Biyanang, nagbalina ka na palangguad, kaslaak labak nang, uyawa kami na makita kitigayim ko, kat day tatin nak isalaysay. Natulagan ti kasarmi ka ni Ray. Umay kayon tuwa ka ni JR. Sa dino nga iti pakaangayan ti kasaryo. Agawid kayo kad ije probinsya nga agkasar? Saan? Agkasar kami iti may sa hotel ito'y syudad. Naimbag ti kasjay tapno malpas ti kasar. Awanan ti adupay nga maramid. Saan kami unay amabannog? Ay, Angam, nagasgastos mo itno kasta ti mapasamak. Urayan Ti importante awan unay paka-estresan. Sa bagay, matkit di Naimbag ka na kayo ka ni JR tanalpasan ti kasaryo. Wen nga rod, urayak langan ti panagsikug ko. Inton agsikugak, agsardengak ton nga agtrabaho. Uray syakmat Kasta titulagan mi ka ni Ray. Nagpintas mo na design ti hotel na pagkasaran ti gayamaw. Wen nga rod, kinay kayat damot ti kastoy, ngan ti agawid da ije probinsya nga agkasar. Ang mga no dakal ti magastos da ditay. Mas makatipid da ano ije probinsya ti nagkasaran da. Ay, among mata ni Kristal. Adda so social dayjay agayem ko. Kaya ko malagi simple a babaya kas keng garoksan. Ay na. Mangruginsan ti panag-entrance dagiti sponsors kan abay. Ay na. Excited ako na makakita ka ni Kristal. No kasta, dito kayo mat apartment apag-abangan mi ka ni JR nga agabang, Kristal? Wan, isutimbagak ka ni Ray. Diyak kaya ti apartment apag-abangan na tawan amok ijay. Ay, nagrigat ti awan bukod adaga dito syudadan niya. Ay, ano san ti agab-abang? Kaya tanya ngay nga rod, awan maramidan tayo Ti importante, ada pagbayad iti abang. Kano kayo nga rin nga umakar ditoy? Agsapsapol ni Ray iti mabalin a maarkila alugan. Nasayaat mo't nga rod. Tapno agkaaro batanton. Kasanaw, komportable ka mo laang dito kwarto ang napilay. Wen nalawlawa nga amang daytoy ngam ti abangan ni Roxanne. Unang nangin namat. Urayan ti importante, komportable ta nga agnaed. Anya nga tanong si kalatan ti makamu nga gisimpa dito abangan ta. Tas umrekak iti trabaho. Nagadun tilangan ko. Ala nga rod, sana balikan niya. Tamabalin ko pa'y nga i-extend ti bakasyon ko. Naglawa mat gayam akwarto ti inabangan niyo. Wen tapno komportable kami nga agasawa. Ay na, manginaanak ngamin no kastoy kalawa ti abangan mi ka ni JR. Iso nga anusan min tinalipit. Ay kat agsasabali tayo agayam.
Amok mo't akabaulan ni Ray nga abangan da ito'y. Sa bagay mo't kit di ha? No kabaalan na lakit di? Apay kit din asaan? Apay, saan ka di mo't akabaulan ni JR? Nakiasawa ka nga min kumamot ajay medyo adak kabaulan na mo't. Tapno medyo kabaulan na kamot nga ipaayan iti naginawa apa nagbiag. Tinapatid kanyak ay ayatek ni JR. Ken ay ayatek nakmay. Agsalukag kami tapno guminawa ti biag mi. Ay katala ang aron. Ano sam no anya ti kabaulan nga ipaayken ka ni JR. Amom lakay. Diyay mo't gayam nalawa a kwarto ti inabangan da kristal kan Ray. Anya? Di pa ka kasla isang ti trabahuan dan. Nagngina abang. Win nga rod. Ay no siya. Masaya nga nak. Ano sa kun ato'y kwarto ta analipit. Tadudo hatamay. Kaya na ha? Agor nung tamangki day. Tapno adan tumabirukan taan na lakaalote ka gumatang ta. Uray sakto la pagpatakderan iti balay. Day tamot lang ti plano klakay. Iso nga ano santa ti agtipid. Ay, wang bakay. Ano santan no anya ti agda? Anya? Masikog ka man? Wan nga ron, una yan apa naggranata. Naggiddan ta, nagsikog. Win nga rod. Mayat mo't kit ni Tapno agkaiskulaan to dagiti anak ta. Anya nga iti kayat mo nga umuna nga anak mo. Uray anyamot kit ni Angam kayat ko siguro. No babae ti umuna nga anak ko. Ay, uray siya kayat ko mat no babae ti umuna nga anak ko. Anya? Naggiddan kayo nagsikaw? Ay, wan nga rod lakay. Mayat tadan to kagiddan ko nga gatang iti usar ti ubeng. Inton dakalan ti tiyan mo. Agsardeng kan ngagtrabaho, Ay, katwan alakay. Agbalinak ton a full-time housewife. Basta sikat ti makaam mo nga agprovide iti kasapulan mi iti agbalin a baby ta, Ay ka siyempre mad Anya nga, iti gunggunak mat apadre di pamilya. Nakaawag ka mat, anak ko. Kumusta kayon nga iti asawam? Nasayaat kami mutlata, nanang. Imawagak, ta ipakaamok ang masikuga ko. Ay, kablaawan ka, anak ko. Maragsakan nakparaken ka. May sakanton nga ina. Wen nga rod, nanang. Medyo agnervyosak. Excited ako na makakita iti umuna nga anak may iti asawa. Nala, tainton dandani kan aganak. Umayak di ta syudad. Tapno maisuro ka kadagiti rumbeng nga aramidam. Alaman nga rod, nanang. Nala nga rod. Kanay, anan na dama ka na yun ti bagim kanta si Kugmaw. Nalpasan ti ultrasound mi ni Roxanne. Agpada a babae ti anak mi lakay. Kahit kasano nga rodahin, agatang kayo iti usar ti ubeng? Wen kuma, nagtulag kami ngagkuyog kami. Agan-anad kayo nga raw iti irororyo. Di kayo una agbambanog. Di kabaalan nyo lang abit-bitin ti gatangan nyo. Sana balay? Agsubli kayong tumanan Nagngingi namot diti imayan ta paggatangan iti gamit ti ubing, Kristal. Di mo kumatagi sayangan ti igatang mo iti usar ti anak ta. Saan mo't akas ta nga? Angam, mano abulan laang mo't amausar na. Nalakamot ang madakkalan ti ubing ti badong. Ado mo't tinalalaka a paggatangan dita. Anya ka kadi, dito itan. Saan ka kadi amay-ayo kadagiti abadbado? Nagpipintas ka naglalagdada. Ay na, pasensya kan Kristal. Angam jak kabaulan ti presyo ditoy. Kastoy langan. Agtulag ta mapanak iti sabali a paggatangan. Agkita tanto laangan numalpas ta. Tagiddan tanto nga agawid. Makamu ka man langan. Siguro agkurkurang ti itid ti asawam asweldo na iso akasta ka. Kita mga mindagita suot mo Di ka pa'y mo makagatang iti barong arwatam. Di ka mo nga min nakapili iti galanti mo basita na kiasawaam.
O, anya ngay, nakagatang kamot lang. Wan, Kristal. Agawitan. Amangan no maabutan tay ti tudo. Anya, nabanugak kan mabisinak. Intapay mo mangan Anya? Agtaksitan ta agawitan. Ijay tanton amangan. Ay, gastos laeng no mangan tapay lang iti restaurant. Ay, unay kamutan, Roxanne. Sobramot day ta, kinakuripot mo iti bagim. Pasensya kan ang agtip-tipida. Maasyanak mat iti asawak nga agtrab-trabaho. Diyak kaya tagastusan ti kwartana. Apay, agungan? Saan mo't siguro? Ang mabain. Ay, pagrebangan da nga ipaay ti kasapulan tayo nga asawa da. Apay kumaamabain ka ngay? Ay, pasensya kan talaga. Ang ijaya kon balay amangan. Mabati ka nga rudan, tao mo na akon. Mangan kalatan amay maysam. Ay, asino nga iti kadwak amangan ita? Jakmat kaya ti agmay-may sa amangan. Ala, agawit na nga rudan. Ay, masurunak. Makapaawan gana sa kadkadwa ni Roxanne. Tapay mat bakit? Sobramat ti kinakuripot na. Permisa mga mga agrig-rigat da. Apay anak ko nam tikas ta. Saan na akayat ti gumatang iti naggatangak iti usar ni baby? Sabali ti naggatangan na, tananginakan no ti lakoy di naggatangak. Idinalpas kamen, kunak amangan kami pa ita mabisinak, ken nabanugak. Madinakit din, awan samat kwartana. Ay, panawan nakket kanun tamanganak amay maysak. Kaya anya nga rod nga ti mabalay no awang kwarta na. Anya kay ti serbi ti asawa na, no saan na amay ti kasapulan ni Roxanne. Kaya basit siguro ti sweldo na Ay, jak impagaro pakas jay tinaasawa ni Roxanne. Dila ka nagpilin iti kasken ka. Oh, anya ngay. Nabayadam ka di amin ng abilta. Mala, nagsagana ka man tarong muarta yaw. Iyag mo ni baby, ito baat. Sige, adtoy. Wag. Inayadam ha. Ay na. Aywan gayam, nagchat ni Kristal. Intaray damutan iti ospital itay. Ngam iti private tinapananda. Diyak amu no nakaanakan. Dandani naggidang kayo nga rod, anak-anak Wen nga rod, lakay. Bakit? Ilala ko da maganti bakanti aloti, di ta si dagtayaw. Anda urnong ko, ngam kurang paymay. Pag nayunan tan, santi anda kang kakwarta. Ay katuan lakay. Iso nga rod apirmi ti panagtipid ko. Tagur urnongak para iti maigatang ta iti lote. Kumplito nga rod, ante urnong kaw. Tapno saan ta amaunaan. Gatangin tan. Ta sa tamanan agurnong iti pagbalay ta bakay. Sige lakay. Ay na. Maragsakan at danton lote ang mabalinta a pagpatakderan iti balay ta. Numagatang mo ti ibagbagam. Una bakay. Inutin tamanayin na patakdaran iti balay na. Kabalang magaya mapadigusan ti anak mo. Ikarkarigatak nanang. Angam ididamo. Dua kami ka ni JR amang padpadigos. Tultulungan na. Apay, di mo kaya tag na DJ probinsya tayo aya. Tapno saan asayang ti pagababang yu ditoy. Ibagam latan iti asawam ta sarungkaran na kay latay di balayan. Kaslakay kayat ko ngamin dito yung syudad nga agnaed kami, nanang. Ken, adan nagatang mi alote. Inutan mi manen apatakderan iti balay mi. Ay kastaya. Ay katimbag nga rod tanagururnong kayo gayam. Sa dino nga iti panginrolam iti anak mo, Roxanne. Itilatan pagadalan akaasit dito ayan tayo. Sika ngay? Isumala kanya ko na. Ay, nakagatang kan, iti usar ni Sara iti pagadalan. Saan pa'y? Sika ngay? Nakagatang kan iti usar ni Rochelle? Saan pa'y? Agid dan tanton Amangan no iti nangi naman nun ti paggatangam. Ay, diyak ka ba alam ti presyo ijay? Ay na, pati ti anak mo imutam. Di mo pa'y magamin may gatangan iti usar asan at tinipid.
Kat anya ngay nga rod, marigrigat kami mat adadakkel na. Kan saan mat nga agreklamo ti anak ko? Naragsak mat lat na, no adagatangak nga usar na. Aging ga ita, agrigrigat pay laang tigayem ko. Pati ti anak na, di na pay mo may gatangan iti original mga usar na. Ay, kat amangan usan pa ang imato ate sweldo ti asawa na. Kat, kasta dalatan tong palbiag. Karkaron nga agrigat da ata dan anak da. Anyat pa kasi kuram aya. Kanya nga nga rod, no iso ti kabibiyag da. Ay, masikuranak nga rod no iso ti kadkadwak. Puro tinipid ti amuna. Ano sa mo nakadkadwa ha? Anya nga rod. Urayon tan nga agritira dagiti anak ta. Tapno saan tan nga agsubli-subli dito'y pagadalan. Wanan sayang pa'y ti pamasahe. Mabisinak pa'y kitin nga guruuray. Ay, mapantamangan iti kantin dito'y apagadalan. Si kalatan ti mapanmangan. Dito yaklatan waiting shed. Ado mataglaklako iti fishball iti aglawlaw. Umanayan apamudpad ko ti fishball. Ay, unay kamatay. Ay, makamu ka man langan. Ngam siya, talaga mabisinak. Mapana kon iti kantin. Manganak nga ure may maysa. Adan urnong ko bakit? Rugyan tan kagatang iti materialize. Ay katuan lakay. Iti kasta, marugyan matan ti balay tayo. Tapno saan tayo nga agab-abang. Ay na, nagdagsan ti agabang. Nagdakkel ti gastos no kwintaem manipod nagabang ta. Ay, wag nga ron, makaangis tantong bakit? Intun addang bukod tayo abalay. Dangatamat kristal, lakay. Siguro, adamat ti nagatang da alote da. Amangan no agdoble pa ti kadakkel ti nagatang ta alote. Mabalay na kasta sigun iti istorya. Dakkel siguro ti sweldo nila kay na. Tako na mga puro original lagi ti gamgami na. Wen nga rod lakay. Adamot laapal kung ano maminsan. Ang anyangay nga rod. Tinapatag, makabalay ta. Basi lang ano sa bagay. No makabalay ta. Makaginawa tamot tayo. Ay, unay matan, Roxanne. Awan laki may gatang mo, iti baro at tsinelas kan pa yung maun. Mabalin pa'y mat. Saan pa'y mat ang nadadaal ti payong kan tsinelas ko? Wen anya ta itsura mo ngay. Arig mo pa'y mat yagpalpalama. Madlaw adaanan ta tsinelas kan payong mo. Ay, anya ngay nga rod, kat narigat laang mat ti biyag mi. Imbagkan ka tamagatang mo amin, akayat mo. Wen tadi mo mat pinili ana imbag tinakiasawaam. Andamot may patpatak der abala iti asidag ta bakit? Wen nga rod lakay. Akin balay nga ta iti dayta. Uray lang kumakastamot ti may patakder ta. Alaan tang iti paggatang ta iti daga. Kat kasla kurang pa yun ti sweldo. Ay, kat anya kay nga rod lakay, kat adumat ti paggastusan. Imbag lang matibiyagtan ngam tibiyag daroksan. Nasuswerte akmatan ngam iso. Iso adi ka rumanikla akasta no marigatan ka nga budget iti sweldo. Tada pa'y basbas iti sweldo na ngam iti siya. Kita amday ta may patpatakder abalay Roxanne. Dandanin malpas. Akin balay nga tamot iti dayta. Ay, aday bagakan ka. Ang di mo kumauy-uyawin taday talaang tinabalinan mi. Sa anak namin nakaskan ka, nga do ti kwartana. Anya ka ti bagbagan. Balay mi ka ni JR dayta. Uray basit lang abalay. At least, saan kami ton nga agabang? Siguro, da kayo kanire. Nakagatang kayo matan iti lote yo. Amangan no ag triple pay iti kalawan ha iti lote ang nakaipatakdaran ti balay mi. Ha? Ay, kwa? Kaano kayo ngaymat nga agipatakdar iti balay yo? Siguro, agururnong kayo pay. Tamangan no dakkel abalay ti plano yung nga ipatakdar. Ay, kwa?
Ay, sige, agawid ako. Bigla mo na makit ti tiyan ko. Sige, panawan ka pa eh. Apay akas lang may kulkulang ka bakit? Naunag ti pampanunuto ma. Apay ada problema am? Kwa, lakay. Pampanunutok no kasano anak ka ornong daruksan kan JR iti pinagbalay da. Apay, ada balay dan? Isuda kayam ti akin balay iti may patpatakder. Anya? Amang ano nagururnong da? Iso kung na makastaon ti panagtipid da. Uwin nga rod lakay. Siguro, no tinulad ko kumamat ni Roxana nagtiptipid. Ang mga no dadakkel pa ngam ti balay da ti may patakder ta kumamat. Nalpasan ti balay mi, gayam. Awisan da kayo kanilakay mo inton Domingo. Ta ipa-blessing min di balay. Tapno mabalin mi motta na pagyanan. Kasta ka di, gayam? Sige, umay kaminto kanilakay ko. Ayun, manungay mo tinagastos yu iti panagbalayaw. Ha? Ay, kwa. Kababain mo't no ibagakan ka. Tasaan mo't unay adakal, tigastos mi. Gayam, apay ngay, itatama kagatang akon iti karni asidaan mi. Jak mo't mauray agumatang kan. Uray, basit nga ikan kan natangla ang tigatangak. Gayam. Ne, apayan gayam. Ay, naikat ka di ti asawam iti trabaho na. Ay, saan gayam? Ang kayat kalaang atuladan. Kayat kumatan ti agurnong. Ha? Apay? Awan ka di ti urnong mo? Ay, napulos gayam. Iso nga rod abilibak kan ka ta nakaurnong ka iti pinagbalayaw. Tidaduma kat urnong me, idi awan pa'y anak me. Saan kami mat anaadaan adagos iti anak? Dua kaming agtrab-trabaho idi. Kat siyak ti mangururnong iti sweldo mi adwa. Ay, umapala ka talaga kan kagayam. Siya ka saan na nagururnong. Habang kami pa'y laang aging gaita. Saan pa'y mat anala daw ti amin, gayam? Ay, uwan gayam. Manipod ita. Agtipidak matan. Ay, jak kaya ti agbalin na barayuboy. Ita baliktadan ti kasasaad mi ni Roxana gayem ko. Siyak itan tagtiptipid. Kat saan matan nga gababang ti gayem ko, ta na diskarte may papan iti kwarta. Kataglaklako pa yan, babaan iti online selling. Alakastan, ti pagayam mo, Kristal. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, ti kapadasan ni Kabsat Kristal, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, kat God bless si Titong Galmaysa. Biyag di tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Aganat kay Jesuda, anak ko. Di mo liwayan tagkarara ka ni Apo Diyos, wan? Kaya hindi ka agliway ang mapan makimisa, ha? Wen tatang, uray da kayo ha. Agananad kayong matakanayon. Di kayo nagbambanog. Ay na, di nakpakadanagan ditoy. Sigakit di tirubang agad na di papanam. Agsingsingpet ka, anak ko, ha? Ay Alma, urayong biitin ni Ma'am Olga at nagsarita kayaw. Wen Nana Elsa, agyaman nakmanan ah. Ay na, gusto ka din day ta panagyamyaman mo balasan ko.
Talaga at di kang pampanunot din. Nagtangkan ti ulong. Sorry, Mami. Ha? Isu ka di dahi ti amo ta, Nana Elsa? Aywan, ung-ungtan naman nun jay ampun na. Ha? Nakaung-ung ni madam. Iso nga ano samuan. Ang patsik ang mairuam kan tumuilaang iti kastoy nga ugali na. Kas kanya, nairuam ako. Di karong rumwar dito'y silad mo sika din. Agrepaso ka. Ay, adaytan ni madam. Ay na, nakabutbutangot, Nana. Ay, madam, adan ni Alma. Simang putan. Sige, pag inanaam, pag meriendaam, madamdaman ton ti panagsarita mi, tanasakit ti ulok, aginanakbit. Ay, Mala, umay kan, balasan ko. Ag merienda ka pa'y. Mami, kaya't ko timapan ni Mall. Sige, Kyle, anak ko. Rumwarta no madamdama, okay? Ni Dindin ngay, Mami. Santa nga ikuyog. Saanan? Pasalsali lang ang dayjay. Asino nga ron ti kadwata arumwar? Buring ano, dudwata? O di kuyog tadagit ito ababaunan, anak ko. Ha? Ay, sige, Mami. Elsa, Alma, panawan kayo pa'y dito, mol Bantayan nyo ang naimbag ni Kyle. Di yu pampanawan. Numapukaw ti anak ko. Dakis kayo kanya. Wan, ma'am. wan, Ma'am. O sige, dita kayon. Apa ang nagbati ni Dindin, Nana Elsa? Ay, nabalasan ko. Di na ngamin kay kayat di ampun na. Ni Kyle laeng ti kay kayat na nga ipaspay siya. Ay, kaasimot nga rod ni Dindin, Nana. Ay, wan Masyanak mat nga rod iti da iti nga ubing. No apay pailang amin nga inamampun ni madam. No kasya itumot lang titrato na kenkwana. Kanayon na nga ungtan. Basit la kam mali ni Dindin ungtan na adagusun. Aya? Ay, kaasimot nga rod ti ampun na ano kasta. Wan masyanak nga rod kin ni Dindin. Pasaray agsangit no kwa. Ngam saan akayat ni madam nga isakit ko ni Dindin. Isu ano makitam nga ungtan ni madam ti ampun na. Ay na, di kan makibibiyang, ta sigurado ang maungtan ka. Dindin! Dindin! Nana Elsa, mo! agungungot manan ni Madam asimangpet. Ay nawon balasan ko. Kasta talaga day tanga amo ta. Numadi timud na asumangpet. Ni Dindin ti pagpupungtutan na. Ala, kaasimot ati ubing. Ala, trabaho takit din. Di mo bibiyangan ti amo ta. Tapno saan asika ti pangibauingan na iti pungtot na. Ala, agtrabahutan. Dindin, rabiin, inka maturugan balasan ka. Agribyo akpay, Nana. Rabiin, mapuyatan kan, maturukan. Saan? Agungot ni Mamik no maturog ak adagos. Urayak nga ag-alarm di alarm clock. Tayin niya alarm ni Mamik dayta. Anya, Ungtanak ngamin no labsingak ti kayat na. Baka turturog ak nga rudan. Mabutengak mat ka ni Mami. Isu nga urayak nga ag-alarm dayta. ha, ay na, nakakaasimot da ito nga ube. Dindin, buludan to'y tablet ko. Kaya't mo? Ha? Agpaiso manong Kyle? Win, takakaasi ka mat. Hindi ka pa'y makaigamat iti tablet. Ato'y buludam Agyaman ak manong. Di mo dadadailan Sige, panawan kan. Manong, mabitlaang, naidupmat. Iun mo Madimat. Malaka, apay ngay, dinadal mo sa mutan. Ipulong ka kin ni Mami, ta dinadal mo ti tablet ko. Ha? Saan mat manong? Talaga adi ka pampanunot Dindin. Nana Elsa, ungungtan manan ni Madam Olga ni Dindin. Wen nga road, ay kaasimot ti ubeng. Apay, adda kwarta mapaggatang mo iti sukat hindi nadaal mo, ha? Saan ko adi nadal, Mami? Ay na.
Sutilmat nga minday jay akail no daduma. Ni dindin ti pabasulan na no kasjay ang makabasol. Anya? Masigurado, aramid manunday jay akail da ito. Kasjay ti style day jay nga ubeng. No adda madadaal na kagawaan na ipabasol na kin ni dindin. Ket ni dindin tumatan ti nakakaasya pagsasawan ni madam. Ay, kaasimot nga rod ani dindin. Buwan nga rod. Mala, agtrabahutan balasang ka. Nana Elsa, Nana Alma, mabalin ka diti makiturog diti siledyo. Mabuti nga ka maturog iti siled ko. Tama nga no may tagtagaynap kumanan ni mamik. Pati ngamin iti tagtagaynap ko katungong tanak. Ha? Ay na, ang mga nuagungat ni mamim. Nakaturogan ni mamik. Saan nakamakita ditoy? Mala, kay dantan ni dindin, Alma. Sige nga rod Total, nalawa mo to'y kamata. Pagtingaan tanan ni dindin. Agyaman na, nagsisingpat kayo, nana. Anay ko. Ha? Nay, apayakala at anagrupangat ka dindain. Ni, apeng higigamam takilikilim. Ikwa, nasakit ngamin tikilikilik. Apay, nan kitaag man. Saan? Di mo kitaan tikilikilik, nana. Ang tanak ni mamik. Ha? Apay, ay kitaag lang balasang ka. Alan, inayadag akitaan, wan. Alan, dindin. Antay tao. Ha? Naglamati kilikilim dindin. Ala, ano takilikilim nga Ni mami, kinudot na. Anya? Adapay dito'y lupok. Nagado. Di na kaya't nga ibagakada kayo. Ung tanak ni mami. Ay, sus. Mala, di ka madanagan. Pasaan na ka nga ungtan ni mami, buwan. Mala, maturog kan, buwan. Apay ngawan pa'y laang ni Dindin, Alma? Ay, sinuko ni Nana Elsa, madam. Nagbulakbul man nga tanti awanan bain nga ubing. Ha? Agsaga naman ng dayjay kanyak apaman ang makasangpat. Talaga na tangkan ti ulo na. Madam, simurot ni Dindin iti maestra na. Di na kanukayat ti agawid. Anya? Talaga pagpungpung tutunak dayjay nga ubing. Awan ti rumbang ipalawag Nana ko Elsa, kayo. anyat Awan, mapaspasama. bakit mo? Sino dagiti bisita ni Madam Olga? Ay, dagiti kamang ti otoridad balasang ko. Imbestigaran dati na pasama kin ni Dindin. Nagipulong gayam ni Dindin iti maestra na. Impulong nater aramidin ni Madam Kankwana. Anya? Isu nga impasidong dapailaan ni Dindin iti maysang ahensya ti gobyernaw. Aging gaama imbestigaran ti amain. Ay na, sapay la ko matamay kan iti hustisya tinapasamak iti ubing. Okay kakadilaang dito'y Dindin? Wala na, Alma. Diyak kaya ti agawid tamang ano niya manandaramidan ni mami kanyak. Ala, sana bali Kanayon da kanto asarong karan dito, Wan. Adamat kiti kay ayam ko dito'y nana. Nasayaat nga ron no kasta. Atoy, inggatangan ka iti kanon. Ha? Agyamanak Nana Alma. Oh, Nana Elsa, awatam da ito'y. Ha? Anya da ito nakasubre ayaw awat mo kanyak, madam. Kwartam. Oh, ala, awatam. 10,000 pesos amin data. Ken adto'y matkan ka, Alma. Sagdi 10,000 pesos kayo kin ni Nana Elsa. Ha? Ni, apay nga ikanda kami iti kwarta, madam. Awan, kayat ko lang nga ibingay ti kwarta. Maasyanak namin kada kayo. Amok anarigat ti panagbiagyo. Madam.
Alan, idulin yung dagita. Pauitan nyo dagiti dadakkel nyo. Ay, agyaman kami nga rod, madam. Awan anyaman na. Ayun gayam. Kasapulak ti tulong yun, Nana Elsa. Alma. Ha? Tulungan dak kumaitiin kaso da kanyak. Awan matmadi nga inararamid ko ken ni Dindin. Wan, pudno nga ung takno da duma. Ngam saan ko akab kabilan. Jak kinudkudot. Madam. Iso ada kayon to ti agsaksi inton hearing me. Wan? Ibagayon tong awan dakas ngar aramida kinidindin. Natinag ngamin iti bike na. Iso alimitam ti kilikili na. Kan ti lupo na. Ala, idulin yung dagiti kwartayo. Ikan kayon tumanan iti kwartayo no malpas ti hearing. Dakdakkel tupay ti ited ko kada kayo. Okay? Ay, jak kayat ti agsaksi iti kinaulbod ni madam. Ay, nakarkaro pa'y kanyak, Nana Elsa. Sigurado akagura na ta ni madam. No di tapat ganti kayat na. Iso apanag ko na. Nasaysaya at siguro no pumanaw tan dito'y balasang ko. Ha? Sumapol talaang iti sabali a pagtrabahuan ta. Sige, Nana. Mabutungak mo ngagtrabaho dito'y. Apay ang pumanaw kayo? Awan mat madi nga inaramid ko kada kayo. Wano? Adda basol yung kanyak. Ay awan inaramid mi abasol, madam. Ngam saan mi ngamin akayat ti ibagbagayo a panagsaksi may inton hearing niyo. Anya? Kat, si Kaalma, pumanaw ka man? Uwan, madam. Pasensya kayon, Awanan kayo itibain. Ala, isubli yung arod ti kwarta nga inted ko kada kayo. Uwan, madam. Atoy, jak kinuti day ta kwarta. Ay, oray siyak, madam. Diyak kinisayan ti kwarta nga inted ko kanyak. Ha! Ala, pumanaw kayo, no pumanaw kayo. Awan babay nyo. Di yu pa'y amo ti makitinulong man. Ala, panaw! Mami, kasano ako ngayon na mabalog kan? Kailan ako? Sorry, anak ko, Ngam nagbaso na kinidinti. Mami. Agsingsingpat kawan. Di ka madanagan. Tagpakpakaasi akadana na Elsa ken Alma. Tasanda ka pampanawan. Basta agsingsingpat ka bayat ti kaawan ko iti danam, anak ko. Umuna ti amin. Kayat ko ti agkidaw iti pamakawan kada kayo. Nana Elsa, Alma, gapo iti kinauyong ko iti kanlabas. Ti amo, awan ti pakadosaak. Ngam nagpitutak. Madam. Agpakpakaasiak. Saan kayo apumano? Tawan ka duwa dagiti anak ko. Ha? Amok anasingpat kayo. Isuada kayo ti pangitalka kadagiti anak ko. Ket di yung pagdanagan ti sweldo yo. Tagtultuloy latta ti panangted ko iti sweldo yo. Tadadagiti negosyo kapangalaak iti pang sweldo kada kayo. Basta ikariyo adi yung baybayan dagiti anak ko. Ay sige, madam. Ipagpagapok kada dindin kan Kyle. Uray siyak, ma'am. Nakaasi damat. Nawan mga sikaso kadakwagan. Agyaman ako na kada kayo. Mami, kumusta kayon? Kumusta kayo, Mami? Kailiw da kayon. Agyaman agta si marungkar kayo, anak ko. Kailiw kayo matunayan. Dindinan na. Pagawanan na ko, ma. Sorry, Mami. Gapo kanyak. Iso nabalod kayo. Saan? Awan ti rumbang nga ikidawam iti sorry, anak ko. Tasyak tinagbasol. Basol ko ti amin.
Pakawanan na ko, mga anak. Magpapabawi ang tinaramit ko. Patpatgan kayo kinimanong mo akay. Patpat ganda ka mat, mami. Diyak kaya't mabalod kayo, nga may balod na kayo mat namin. Sana ba tada ka si Titis. Iso timang tulong kanyak dito eh. Nagbabawi ako dagiti nararamit ko iti kalabas. Isong agsingsingpat kayo kumawan. Agadal kayo anaimbag. Tainton makarwarag dito'y pagpalutan. Sulnitak to ti ano kurang. Happy graduation, Kyle. Din anak ko. Ang yaman kami, mami. Thank you, mami. Nakalpas kami iti panagadalmi. Kat agtinulong kami kani Manong Kyle amang tad iti kasapulan nyo. Wan, mami. Di da kay baybayan, kani din. Ado tinapinta sa plano may para kada kayo. Para iti pamilya tayo, mami. Agyaman unay kada kayo, anak ko. Ta itilaksid ti kinauyong ko nga ina idiuping kayo pailaan. Nangron akan ka din. Kat napatagaklat kada kayo. Gaputa ure anyat mapaspasamak. Inada kayo latta, mami. Kat ure ang pundaklaan. Pinagadaldakmat, mami. Awan perpekto nga ina. Kastamatan kadagiti anak. Adalata pagkurangan ti tunggal maysa. Nga masulnitan dagita babaan ti panagbabawi kan panagkidaw iti pamakawan. Bueno, gagayam, ditaan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.